Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, w grze, której tytułu kompletnie nie mam pojęcia i też nie wiem, o co zbyt tu chodzi. Zrobię tak, że jak będę mówić, to nie będę nic klikać, a jak będę klikać, to nie będę mówić, bo inaczej nie będzie mnie słychać. Co to jest? Trampolina jakaś? Dokładnie tak. To są trybiki? A to co to jest? Chyba nic nie robi. Jakieś przyciski. Pokrętła. To jest przycisk. Mamy też różne kolorki. Jak jakieś takie. Są też za reklamę. Tutaj są taki sam odgłos. Myślę, że może jakieś inne odgłosy będą, ale nie. Teraz będziemy mieli takie odstresowywacze. Nie wiem, co on robi. Aha. Jakiś inny kolorek. Odgłos jest taki sam. O, to się może obracać. Ale satysfakcja. Fioletowy. Taki brzydki, ten kolor, taki cekinowy. O, tutaj już jest ładny, taki brokatowy, a tutaj taki bardziej neonowy. A jak się zatrzyma? Możemy się tym bawić? Możemy. Teraz folia bąbelkowa, czyli zabawa każdego dziecka. Jej! Udało nam się. Teraz mamy kolejną partię folii bąbelkowej. I to chyba możemy robić, jeżeli chcemy, chyba, że nam się to odświeży. Nie odświeżyło się, po prostu gramy. Dobrze, no to gramy, no. Gramy, bo chcemy. Ciekawe, jaka jest kolejna atrakcja. Teraz mamy tą sławną zabawkę. Szczerze to nie wiem, jak to się gra. Jakieś, no to ja wezmę kolorowe. Misio. Chociaż kółeczko chyba jest najbardziej sławne. To się chyba jakoś tak robiło. Tak. Szczerze, no nie umiem w tego coś tam robić. Cokolwiek się tu robi. A, to się teraz tak robi. No dobrze. Nie mam pojęcia, jak człowiek mógł takie coś stworzyć, no ale dobrze. No to nie jest jakoś zbyt fajne, tak jak oczekiwałem, ta zabawka, no ale no jest jaka jest. Kolejną atrakcją, no to chyba każdy wie, jak to wygląda, no. Pobawimy się przyciskiem. O, zapalony. To się nazywa zabawa. No, bardzo polecam tą atrakcję. Naprawdę. Teraz jakieś te takie zabawki do zgniatania. To zobaczymy. O. Co? Co mu się stanęło? Noga, dokładnie, spuchał mu. Te odgłosy są takie fajne. Ale to, jak to wygląda, jest okropne. Jego oko. Teraz można zobaczyć, czy mu wpadła rzęsa do oka. O ile on ma rzęsa, sądzę, że nie ma.
Teraz przebijanie gwoździ. Hop, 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 hop i hop. No, tak to można sobie nabijać punkty. Punkty. Uzbieramy do 30. Jej! A teraz mamy... Co to jest? Do grania? Chyba tak. Kolejna trampolinka i teraz przyciski. No takie dosyć dziwne to i normalne. Nudne. Teraz mamy niszczarkę. Coś, co lubi każdy. Dudum. Miszko, nie rób mi wstydu. Zjedź tam. Zniszcz się. Nie ty tylko podnosisz i spadasz. To nie miało tak wyglądać. Przesuń się może, no nie wiem. Jakoś może tam. I mamy problem. Wejdź jeszcze raz do tej atrakcji. No to wchodzimy jeszcze raz. Teraz mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. O to chodziło. O to chodziło. Ten talerz miał się stłuc. I o to właśnie nam chodziło. To się nazywa niszczenie porcelany. To też jest takie dosyć nudne. Może wymyślam też coś takiego jak rzucenie talerzami. Szczerze, nic ciekawego się tu nie dzieje. Oprócz zbijania kubków i talerzy i misek i wszystkiego innego. Teraz mamy jakieś podpisywanie, nie wiem, bo to jest długopis. Też jakieś klikanie przycisków. Bez sensu. To zobaczymy, co jest w tej atrakcji. Mamy dokładnie to, co widzicie. Czyli sam nie mam co. Bardzo nawala po oczach. Ja może wyjdę z tej atrakcji. Tym razem będziemy kroić. Nie jestem chyba w tym za dobry, z tego co widzę teraz. Leciutko kroimy. Trochę za grube te plastry sushi. O, lód. Czemu ten bawelek jest lodem? Tego nikt się nie spodziewał. Nikt. Ten kubek lodu się nie da pokroić. Mamy kolejne sushi. Na obrazku było, że będziemy kroić jakieś bloki, ale niezbyt tu widzę jakieś bloki, żeby były jakieś... Chociaż trudno nie zauważyć, że tutaj się kroi. To według mnie to jest fajna troszkę nawet gierka. Arbuz. Myślę, że będziemy może kroić mu skórkę. Te paski wyglądają tak jednakowo. Tak jakby one były przebite na wylot. Wszystkie są takie same. I to tak chyba wygląda. W każdym miejscu są takie same. Tylko, że raz się powiększają, raz pomniejszają. Zobaczymy, jaka jest kolejna atrakcja. Teraz mamy jakieś cośki. No, to jest to samo, co tamto. To bez sensu.
A jak drugi kolor zmienić? Aha, drugi w ten sposób. Bez sensu. Działa tak samo jak tamto. Szkoda, że to działa tak samo jak tamto, czyli bez sensu. I zauważyłem, że chłopcy nie widzą w tym nic fajnego, a dziewczyny wszystko. Teraz mamy zielone coś. Pudełko jakieś. To pudełko jest bardzo dziwne. Ono działa jak tamto pudełko. Czyli robi wszystko co dziwne. A też może ktoś robi? Też nie. Czyli to pudełko jest niczym. Dokładnie tak. Idziemy do kolejnej rzeczy. Teraz mamy coś, co przypomina mi patelnię. Dokładnie, patelnię. Ale co to jest, to się okaże. Wchodzimy i... Aha, to jest tylko włącznik światła. Jakie ma odgłosy? Okej. Zostawmy zapalone i przechodzimy do następnej rzeczy. Chyba że zakończymy ten odcinek. Powiem wam, że tego zostało nam jeszcze bardzo dużo, więc zrobimy z tego kolejny odcinek jeszcze. Dlatego piszcie w komentarzach slime, a przypnę wam serduszko, dlatego że slime będzie kolejną rzeczą, którą będziemy robić. Teraz jak tak popatrzyłem, to rzeczywiście wygląda jak włącznik światła, a nie patelnia. Chociaż to może też być taki ludzik, który ma takie oczy z tych śrubek. Bardzo przerażające. Mam nadzieję, że miło wam się oglądało i pa!